Tiprasa hamkhraini samung tangnani failure haino hai mukhang nukjawi phaipio kha Tripura hapakni haino hai BJP I50 tabuk athayo Tripura mothabo kurungui gdal phika Lok Sabha ni chongmarini jorao no boot boycott khlailai kha hapang lukurok no jai khlai lama tui tei dal bidali sep sap riya hanai patimung patikha Goilakpur Salaka Chandipuro mani bagan hinkeisung lamani belai no samoisa angkhachini arawa tuini bo samoisa besi bagno khachini lama samoisa tamte gari gura thangtogya hintogya hamya chamya kaidingani phana chung chorogo thangya cha panta chung hamya trangai manja aboni bagai balu matlang thanggo chung aboni bagai budia hanai chung ara para kaisa chung sajang tangai chung chalai lai norong na chung kabung mani krayo kaitini kebon neta ba tini chongmari rinabagoi kebon ye kamio phai koi phekya kebo phai koi phine kuroi kai norok tini ni dinot o chongmari no rinai naria riya chung mani lai thangka kai judina mani woi kotha bata thik ngkang kai suri nani hintonggo judi mani yang ka suri ga tini ko chongmari unpaikha er bisingoi norok dakti taibo chongmari ni sekang taibo saukang ke taibo sakamu afro ko borok chaha lagi chaha lai jandi yang ka tini ni jara tikai norong na mas ko bogla lai kata suang ga bai ni bum ke tamo bagiran de broma kami ke salka praman mohan hamba